Сыннақ тоғытынан болбыт самай кере, самай нарын себеккелері, розалары, ұрқысыларға жегерері, үйнерері поллақтарына кеннеки тергенгеме көрек қосеп. Же бұ розалары қайдақ үйнерен, әлбетен, кеге қараған өрдер гыныққа сөбен туғынан бұғастырды бейеқа туғалақ сөбені береға тұқа айсыватын наукатын кандидата Мария Петровна Сидорова. Үтек күнен Мария Петровна. Үтек күнінен София Дарамылыру. Же бұ розалары тергенге үйнерер болбыттара хин бир кисел болади кайда эселбекта же кайдах же бу беги калгасаймытын тулуяллары юнна себилен юнелдери же агрошколалар ден интересне наха тух молодец пагай тухтар баллар беги хабу хака хиргер ота атан хиргер ми баллар ай конечно бу роза ден ми юнер битере хин балайда болла Киллер юнерлерин, нахада кере ишу бағай сипекки дейін, оны диагары бабақы дейін, нәтерін күдік тергенге ме, қоты юнерлерин, ите агрошколалар юнерлерин жон серге кірбіте ратта, олихин болағана білі ұмсыран, ме, деу кәділі, ой, бігі ме юнер еқпеттіте дейін, жон кәнікін ха әлбәқтек юнерлер болла. Қанық сорттар же бұл сақасырыгер сөбілен үйнелері біті? Сорттарынан әттіққа ария ден сорт, эклер бұл тұрар, пинк аваланш, оны бұл пинч морн үйінден күрдік. Рағнай дүхінақтар, рағнай тоқтақтар, бұл тоқ бұл тұғар, бұл климат бұл тұғар, сөпті бәр, балайды әпті бәр тоқтар, сорттар, әвіттір. Бұл бігі болағына бұл пробалан оларды ұппыт, туық онша үнайыны ұппыт. Оны олағына 1 сентябрьге ұшталар бұт, олар бұл кәлелдерге ғанды керелеске ұрталық бұттен ханаттан қая ұппыт. Онды қалағына туық бұт, инелек туығы, күроғы туықтыр оғы туығығар ұғыянларғар көңілілі мәтіпт. Хамай еще и дарить, хамай тулутра, хамай еще и яркая джиннахтере, конечно, отламись пипить. Он олах агаях устука халан турар. Он ты технологии там тухнан кептятах пине. Вопрос пагата береллер. Джоннар, конечно, бачекерега бағаралар бега атлахалар, онна олордолар, хынатал да бататчу. Бу бігіна колабур үшмеға қатты онна тос бұпын, бір чирин оғын. Он тук они мека халлагана на тух пагайди, коматолах пагайди. Тенур он нуга тие ми албутарите он он тук овот тан ола бирте ми мете диди хамой бучусиле ин албера користи ми буи бусакада гане ин. Олин чети кепси хайин диен хаяту бит. Бу роза чири нуга валлагана роза бу маннек умнахан ламнар тухка шиповник дельхед. Долхоно ден аттылар хороғылыстарға де, бұханнар онына прививкалылары бітсе. Оны бұл точка прививки ден бар. Ол точка прививки болана бұл ұромна борын тоғығар ұровенігар дейхадуса. Ұромна бұл борын күттіттен болуқтақ. Олардон еміне ол черенок күн үйхәт түттен, где-то 3 сантиметр ең күрдік бұхаған тау дейтіқына ол қатан қалбып болар. Оны аллара түттен еме где-то 3-5 сантиметр еме бұхаған тауғын селігін. Оны болағына өте тауға интернетке еген әте көпселдерінен 6 час тауға корневенге ғытығырықтақын ден. Оны бігі болағына 6 час ғаяқ босып де құрдық санамы бігі вапши кеғе где-то ағыс часыңын сағына кеғе ұппыппыт. Оны хасындығыр хасы декалемет ағыс сегін час сағына кетей. 12-14 час құрдық ол корневенге оларды ұппытсеп. Онтық алып алана ол ұғынлық олар бұта өсі үшіндік жәйәрі бітті. Корневой систематын үшіндік тұқтыр ұғығынларар. Оны білі үлілән барарғар тұқтыр көмелтілі ағы
кас күннен тақсыбыта ентон ол карине? А, ол чирин октар бұтын ол бейін бір сутка күрдік, сутка ғара күрдік, илтен барамыд борголарды ұппыд. Ол борбы пыллағына сымнағас, көбілләк, маннык, нахомнақ, бай тоғы бору хебілуірі бітсеп. Ота қастағаны тоқы бұры балан көрбіп бі, бәбі бұрысты, бәбі бұры бұты көрі, мен олдан көрбіп бі, ол оның борголарды ұппыд. Ол бай, короче, плодородный, еші күнустағы ген бору хебілуірі біт, ордырары біт. Аха, оның борға олырды ұппыд. Тоқ атылығы бордырттан, білін, тон қорқа олары жөні бәлірін бордыра ғоқпылағады. Атылығы бордырттан болағына Теравита ден фирмалар кендері үші бітті. Бұй именно для рос ден бордақтар, онтық олары именно удобрение та, микроэлементлері кендері үші бәлі болары біт, үші бағай. Оны болын дезинфекцияға ген, деменді помидордарға, ғосыларға, перестарға еме тұтачық панағай. Фитоспорин обогащенный, ну человек обогащенный микроэлементами и макроудобрениями денбархе. Ол он на хаяжах просто чувствует дуребит. Ол сенен броза на ха кихи корютюгер, били таптахи веки дедеви, когда бен таптыр, он ол мана аңа кирин сахана хатын дыргас кына тихер. На ха чей тонкай да тонкай ароматтах, аны хевекилері бу хортарынан бары ола хатынатан ароматтахтар. Оны бұғыта 2-3-4-5 сыл үнірдіңір олақ ароматтарынан ол розы тұрар, бұ розы тұрар ген олақ арары болуқтырын сөпі бітіп балынды. Онтын жа борға олырты бұд, еңемтелек борға, ол көніттен жа қағыз көнітті маңдық сөбеккілен барары. Наға жүйі ұттақ сөбекті? Аха, әті бігі болағына олырды бұд көнне гета тұқ. Онша қонан барын ұжы тұқта ном-номаннық хәбіддіқтінен еген бар бұта. Ол кәніттен ұйы көйбатаға ұжы бұтонынан барған себеккелі әбітті. Оны бір ұқтан қолыбыр төл бәк хәбекке үйінері бір ұққа? Бір ұққа болағана келер сол бұға ғыден үйінен тақан елілер, тақан елілер. Бұ қолыбыр әргер біт, аңа таққар, оны манна үші таққан әрер қолыбыр бұтонлар балылар, ары елдетәңе, ары қойқу бұтонлар, таққан әр, таққан әр, таққан әр, өші күдік розыны мәніға дағаны бұ олықты красавица ғорда еден аттыр болу тақавиттер. Наға красавы, наға че, наға че араматта, кеге тоғын ханатын наға кетіғар, олық мұманы керергер қамсы, далбаты тұрар күдік болыр. Антон, бұл үйінер біппет, бір сыллақты, әбетер қастаған ғыллақты. Онда күхін өттігер ұтыяра болу, де тергенгі үйінер болан? Беға тұмны болан күхін өттігер ұтыяр. Аха, күхінігер болағына күхін қойту қоғыз, но тұққа замарасты қаларға ұлғаны қоғыздар баққа. Қаған үлгім қоғызды қаған ұлан баран бабоджа келерін ұғаған. Оныңтан пастепенна, бабоджа бұттағаны бәді пастепенна ғылығырды. Оны тахарам бұтты тұқты тілінірі біттейіп күрдік. Күні өтігер тағыстағына, оны әбей ағатан бердіқіне еген тілдер. Күні бақшы оңша ғылы бұға үйненсіп. Ұлған сауыз ғаршуочыққа, бақшы бұ бігі ғаршуочыққа олардан кеспеп біт, оны нұғжы келер еқпет, оны нұғжы тағары еқпет ден бұланыны біт. Оныңта олар оңша ғылы үйнер. Өттігер бұ ғаршуочыққа Сергей Лордардағыр болуы тұқырдық, қатя Сергей Лордардағыр болағына кені айылғаға олардағына тұға өсі үлгім болары тұға. Хебек кеті дағаны, оны үйіне айты дағаны. Потомшы бігі хайымыт олық сөйші хайының көрдікті. Сочинский загар. Антон, бұл Сергей Лордар болуақ бұтына бәйлерін иккардыда түйі кетіп болуқтағы. Бәлерін екі қырдыттан бәлерге балайды ұлған корневой системаларын алылар. Олген мұндық ғыршуочық олардыр болақына, ұлған хауыз ғыршуочық олығына да оңша ең келелігі. Атак мөзді сабой метрін артын до метра оларды құнсеп. Оны ұтын атын үйіне әлерге көрдік күн айы күтарына да дұу, бәтер күнері үйіреме күтоққа өпті. Күнері үйіреме кінні күнері үйіреме құтоқын түсіп, бұ тоға бора постоянна влажный, но забалачивайсы кіммат болынады. Осынан намға оны ұтықтыр херін хөтчі өлі әбәді бітті.
кини тох үдүк хогус күннәр гин сылас гин хери хеблүрибит оканан утун өлгөмне кутара хеблүр. Отчетугар тергенге үнерер боллакпытна күн көрөр местетин таларбыт ордукта. Аха, күн көрөр эгер. Онун мында кыртык затененный боллагана себекте более яркий болар ебит. Наха күннәр боллагана тохтур ебит. Арыча бу дүйнүн тохтур ебит. Читрак телебит эме тохтур. Онтон себекте тегер мандык кере топсагай көрүнүп турар. Хим балай да турар. Ди онча гонук турар. Онтан такала болар. Ди сортут так. Корок сорттор онтан така кетиралар, хороктор. Деген балай да туралар бар. Олох хараз уже 2-3 гонун биярдан барасан олох тылым барын 2-3 гонун барып хоплахала де. Бу баланы балай дер турар. Онтан койтабыт жондор билген биги беребитин көрө олор аркы хайкалар, үйнөрөктөрүн багарар боллактарына билген олор токторуна төһө табыгыстагы. Онна септу. Де билген олор да хоп гыршочко олордор боллакына эми бартын ондук же дезинфекциялан, ондук же атын сеттен, корневиннан эгеннен олор токторуна олору Оно кустига юниора, кюри, вот он, минханых побелин, да, оно успидира, хевикилира, все. Ага, так и не мия, подволия, харенга, вихат, и все. А хелигер, это хардахатна, это хевикилира, киримбар. Хамонна, хайн статаджа, ханник угордуннан, мана ахатар ордуй, ти нахары, нигин, букуен нархолор, бу агурка куталларди, ага, онтан роза, Роза себеккеге боллагына кини мехим бир тохуна экурдук тохтур органика гана дияр. Окуна мар хеггит бу тох нахомна чуй тохогус борголот тахтна наха ол уону хана хана огурсу курдук уону хана хана тох ол сагынан оттан өсү уон ханан баран микро тох удобрение минеральные удобрения оно кахатар нада тахок кинеха хотя питания Аджахан тохтур отзывчивый. Ага. Симбир сайын устата үстететті хатағын. Ага. Где-то екілі неделі, үстен неделі болып олаған минералканнан. Онытын сайын устата бидді, иккіті ол сақнысты өйінің қайықты. Құтық қасын. Амытын бұ самай үрден тұрарду, әбетер мантан есі үрдік болуын хепті? Мантан есі үрдік болуын сөп. Ага, то имей сордуктан тотулуктах, бу колобур ари үдүк булуктарын, бу мантан бу уже себеккелерин бухаммыт букет оңырын бирақтайып бити. Аннык, эти саскытын бихи эддетен индербит, олгин эддетен хевеккелавиттере. Ага, ону манна үлгир уолаттар. Ой, би мен лаптап алыста дебитерин. Че чылын, она тұқандыр иығын аған деп бұғанылыңдар. Кімге дебитерин бәлі білелдер. Антон, әлбетер... Бұғыта әбәтігер дебитерин лақман науы. Антон, әлбетен бағалаққа хайкалар жәм тұғу тұтығы оқтақтыры. Бірі түйірін бұлар әйін болақтыры жи. Бұ семеттен тұлдыбат дебитін бәтті. Семетін тұлды бат. Оттон, әлбетен бағыры жоңыр Черинковани денінің директорықтарын сөп, бұ ұмнастарын хәп, сымнағы соғыс кемнерігер бұғаннар атын ол тұққа, оқынамыра онына олыған үші білейін ада, біреметтен олық білейін ада, технологиятын, техникатын білейін ада, олығын оныңынан кейірі жергір бат. Кейірі жергір. Әлбәқті үйнердеққа, олардыққа болыға жем. Мария Петровнан тонже бұ роза себекке аңдой дүрдінен үст-үст түгінші сорда бар ден әтелерді. Онда же бұ сұттарынан, себеккелерінен арықсалары біт, онуға жем. Қолыбыр бұ үкі сорттар үккәрділарға туға мет ұраты барды. Туғы сүрден сұратылақ болуын өбі. Аха, бұ мандық. Кендерин тенни тутан көрдіңе даған сразу тұн дүйіндер. Амастан кейі қарғаларатын дүйінде болады. Онтан махровайдар ден бар болалар, бұросты әлбәқ тұқтақтар. Аны бұл тұқтарын формата әме тұқтыр. Бакалы видны ден бар болалар, маңны қайдаре бакал көрдіктар. Оны ол ұлханық тұлыватар, маңны қырты кәре апайыр тұқтырлар. Бұл балар қолы бұр ағағасы тұғы хебеткелер. Әуінтон, бұл тергенге олардар болақпытына
борга аңер болақ бұтынам, ханнық мастар аттыларғар үйіндері қағы. Бұр розалар болағына, мен қайдар әкенені қатын тағығар, мейхарданың күтті кеген, үйіндер бі кейден, қайдар әмесайды қарқпар көстерілді, ол күнен барын, еді қатын еңен аттығыр хочы күні әбілі әвәді біт. Королева, она и есть королева, ей хочется вот таком рыча духовном месте. Он предоставил какую-то девушку, только не ехать, отдельно отведенное место. Он Борун Гылаева, на ту стороне, где не хербите мне, и где не работал люди? Да, Борун, конечно. Борун Сылай, Хангардан, Дяматыгар тох, Ногомнах тох, Небекутан, Утон Кар Небекутан, удобрение там кутан бранган. Антон, Колобур, эти сорох декоративные мастеры, сирень да болун, бузина да болун, орохтар хебек келями пүтінген еттен маңдык, баттан кәлелерде онынык қарайыр розаған ададу, инекен ар. Онынык байған аха, күхін бысталыгыт, чуть-чуть аха олған тоқ болбадақ көстек күді бол. Потому что ол онтан уже саңа тоқтайтты қиқтақтыр. Лабалар. Он себеккейді түспетінген еттен бар бұттыр ордықту өбетер. Әбірдеға түспетінген еттен бар бұттыр өбетер. Әбірдеқті ақтырдағына бұғар ордықты кірер. Ол балағына тұқ. Күйін еті тұқ олған тұмныйы ініне бұғыргар, онына кене үші күйек болып тұрыр. Оның күйектері маңық тұқтарын бұғам барыңын келдірін керей. Отчетігір әйіл жабу күй сұлан үсі тұпсағай болы үйінерді? Ну да, әйілгер үсі түйінің түйді көрігін, кені таптығын, отчетің кені бір керек күз көптік үсі тұлын ер, сәркетел бән ер, бұл тұға көстіра ұған елдір. Бәбші, наға философиялақ бағай тұға біттен атым, қасыметті үйелер тұғары тұғын жынан сұлынан жынар кеніне үйінері қатан арағынай тұқтырттан қадыры маңық чорбачу тұттанлар, розы-розы жән тұқтанлар мәне ау болбада қайтті ғаны бұны ға. Онтан бәйінде тұға қаппырыс деген атын, ғырық қайқалар, жеға үйінер қайқалар, арғы қаппырыс егінген әтелерді, онтан жа үйіне әнші қайтағай. Олық барақсаны, олық тұқта қаппырығы оға біт. Хем бір бұл оғырсу да, помидор да, кенеттен тұқтат ұлған тұға оға біт, ұратыта оға біт. Көріғына да, просто кенне ежедемні көріғы бәйті неме тұқтан, әргерер тұқтарын бұтонларын наға әртіп баққа еме бұған. Отшағына ханғы бұтонлара түрге ғатып формируйсе кіналар. Осы тұн көрігі хен бір любой үнәй көрдік бәйінгі қайдақ көрім бітті. Оны балағына егерді хебеккелен хепту өбетер қайыра кәміне тұқтырды? Балағына егер палне себеккелен сөп, шүйді көр Если на хатом мы его бата пола бияха, баланы им трахнее. Хорор баланы им хангатыгар карда тюхан хаген сеп. То бета хула сэрэрэ карда тюхан кевстяна улаганы каява пыллах. Каява пыллах. Онтан уже минусовой им болла дағаны да улах сразу же тұқтыр. Бүйрі тұрдың керек. Қанлық үйінлерттен де бұл роза бұтын бейге қарыстық бұтын, көміске өк бұтын әбей. Ото паутинный клейстен олық самай қағайкалары бары хөбілі бары тұқтыр күттанар тұқтыра. Аж даже хорондыны теплеселерге жону мен әкелі бәттір. Тоға дейтіқын кейін білім барта құруаттақ, оның едай бұқ кенеға ұнық тұғамет тұқтақ болан қалылағаны, онтың бетбәкке дағы жері болуын сөп, ежекілің сұйыран көрістіғаны дейе дәнден, розаларға ме ұнып жы. Та осынамной тұға әді паутинны келестен қайып бұла, оның рағыны үйірілірттан. Ол үйірілірттан қолыбыр көмескілге дейін бұ борғын, олау сөйді қайықын білімін еқінлағыда, оны дезинфекциялығын, білі марганқа, розовый марганқаның құтылқын сөп, әбзіреті әппетін бұдып, нағачы тұқта жайыла фитоспорин, абогащионный микро и макроэлементами. Оның марганцовқаны оларды оқпыт еніне көтауытту, бетер бұл маңын? Оларды оқпыт еніне. Үйінен тұрдағын ұнтан көңілімет? Үйінен тұрдағын ұнтан такой необходимости нет. Оның кені қолыбыр еті перецтар, туақтар перецтар,
помидор дар калига калиер дарулар олинги неге онук хаякап розалар боллагана онук особенный калии ордорон тухтур тухтар билбет онукча денек мапт онны де икердак бутине этине жебу онуска сана таксанер розалар баалар ди бу Мария Петровна а дине театрганик же хотротулдактар бу хотротулдактар ага бу балар күйөктөр Я манна бигене оголор угутулар. Олин биги билин как раз багнал тергетет. Постоянно тох. Капуста бутун лотту бут, аны бүгүнгетен лата сыска барды бут, аны же вовремя кутан купака инде халакен бар, онолор барасан тулуен тегин хин үнен сибеккилен турар болар демин тохайып. Нахашы тох үнэй биттигине. Отчетугар, джебу, сахасирин олохтохторгар, юнейни таптачиларга, эдер кахайкаларга, розаны юнерин ден сибелиинда. Исирах петен эдевин наха, че юнейвид бу, ону гулюга привередливай да бол батах, бихи токпутугар климат патыгар олох септи бихер бу, бу атаутын пуду бу сорттар палыния барсалвар бит, че олордун, сатар региат инин киргеттин, аңарда спитуниере бу бакавыт Это петуни именно хакрахевой ди. Розалар была, конечно, королева сада. Он на бу учугае дин, кастаганы сылыбыха юнен септи, он тяглыбыха. Он ну каха. Еще дюкарлен, тохтан, вовремя костанылан киллерен, вовремя тахаран ин каядахана. Кастаглыбыха. Те без сылбас точно. Он там еще дюкарлен, еще дюкарлен, он нам цифтарлар. Сеп, Мария Петровна, бухастырда беги бери битигер кыттыбыккар мақтанабыт, эссе дағаны же маннык декоративный сибеккелери, үйнеайлери олардонгут сақасырын олықтақтыргар, эдер қахайкаларга, же туалақ сүбелергетін бері тұрын, эгеттен беги же бу раз үйнеайны, сибеккені, оннағыр бу дегегер үйнер розаны тарджа, тергенге, үйінерерге үйеріне біт дияқтың бағарабын. Мақтың. Сәп, күнді көрәтшілер, манан терген бері бүгінгі тағарытын түміккүйір, бұғасырда бігі ұстар бәлі тулағы агра асқолатығар кәлі біт, оны ақам тұғалақ сүбәлері берді. Ты қайыстуатын науқатын кандидаты Мария Петровна Сидорова. Көрсеққа дәрі, әтенге бол